Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alarm arjan, alarm arjan pen ke lalo, Hula Jo, labangso alarm arjan along komatsi kecheparjan-iklo, to tangte pini ke labangso avideo aphuthak le full detail lang isi nang. To tangte avideo le start-iklonang. Labangso alarm arjan along cheparjan abangpi mate actress amen ke lalo, Kadom Tokbipi. Kadom Tokbipi aphan nelitum labangso alarm arjan along alangli cheparjan thek-iklongji. Mate alanglisi labangso alarm arjan along ke actress-iklo. Labangso alarm arjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke lalo, Gautam Terang. Gautam Terang aphan nelitum labangso alarm arjan along alangliphan cheparjan thek-iklongji. Labangso alarm arjan along kelun abangphu amen ke lalo, Warklung mate Phoningding Ingti, alanglisi labangso alunjir ke kelun-ik abangphulo mate asinger-iklo. Nanglitum labangso alarm arjan mate avideo album nanglitum lang-ikji pulote Phoningding mate Warklung YouTube channel alongsi nanglitum lang-iklongpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong ke nonam chethangnei avideo hai mate actor actress avideo lang-ikver te nanglitum Handshake channel official aphan subscribe-iknon lapen like ta pi-iknon lapen comment nangtene ri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.